Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Dimans le 16 Oktob. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, en zonm i mor dan en aksidan loto ki'n arive Praslin granmaten ozordi. Son ser ki ti avek li in admit lopital avek blesir. Lasemenn pour manze ki selebre le 16 a le 22 Oktob i ofisyelman lanse dan aktivite Manze Kreol dan leo Val d'Andorre. Komisyon Eleksyon, bann Leta manm Komisyon Losean Endyen in siny en dokiman ki mark lansman en rezo elektoral dan kad zefor pour ranforsi ladefans dan larezyon. En ventenn responsab resours imen i swiv formasyon lo lasante mantal e swen travayer. Nou vwar bilten an detay aprezan. En zonm 31 an, Hedy Esther, in mor e son ser 21 an in ganny blese dan en aksidan loto ki'n arive Praslin ozordi granmaten. Dapre lapolis, loto ki zot ti ladan ti al tap avek en pye dibwa e savire dan zanmirant Amitie Praslin, pa lwen avek erport. Lapolis i dir dan en kominike ki zot ti ganny enformen lo sa lensidan ver 5 er mwens en kar. Hedy ti mor an arivan lopital Baie Ste Anne, tandis ki son ser ti bezwen ganny transporte lopital Sesel pour swen medikal pli spesyalize. Zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti bezwen reponn lapel pour retir sa garson ek son ser ki ti'n pri dan loto. Lapolis ek zofisye medikal ti osi al dan landrwa kot sa lensidan ti arive. Sa i fer 13yenm aksidan fatal ki'n arive lo semen sa lannen. Lansman ofisyel Lasemenn pour Manze in fer bomaten dan aktivite Manze Kreol dan leo Val d'Andorre. Sete Minis pour Lagrikiltir e Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti ofisyelman ouver Lasemenn Manze. Sa ti dan prezans Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi Minis responsab pour Lapes e Lekonomi Ble, lezot koleg minis, manm Lasanble Nasyonal Baie Lazare, ladministrater distrik, bann o zofisye Minister Lagrikiltir e byensir manm piblik. E wi, se isi Val d'Andorre kot Lasemenn Manze Kreol in lanse ozordi ofisyelman par Minis pour Lagrikiltir. Val d'Andorre i rekoni pour bann fermye e plant gro manze tel ki patat, mayok e lezot ankor. Sete Minis pour Lagrikiltir e Lanvironnman, Minis Flavien Joubert, ki ti lans ofisyelman ozordi Lasemenn pour Manze. Ler i ti adres bann envite, Minis pour Lagrikiltir e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti demann tou fermye, peser e dimoun dan prodiksyon manze pour donn meyer kalite pour asir soutenabilite. In osi remersye tou partner e minister ki travay avek son minister. I en selebrasyon zefor bann dimoun ki travay. I en selebrasyon bann ki la ozordi, ki pe vann, ki pe montre nou zot prodiksyon. I osi en selebrasyon bann ki'n retire. Nou annan en kantite parmi nou popilasyon ki ti bann fermye, ki'n ed nou grandi, ki'n donn nou manze letan nou'n grandi. E ozordi zot in retrete. Petet zot pa kapab vin la ozordi, me nou bezwen osi rekonnet zot zefor ki zot in fer dan pei e zot kontribisyon anver nou pei e devlopman nou ki la ozordi. Alor, mon ava dir zot bon kouraz. Mon ava osi dir zot ki mwan ek minister, nou la pour apiy zot. Nou toultan reste ouver pour komanter. Parfwa i negatif, me selman nou bezwen aksepte ki pa tou keksoz ki byen. Nou bezwen kapab aksepte bann komanter negatif e nou, nou la pour travay avek zot dan tou fason posib pour fer ki zot kapab devlope e vwar en bon benefis dan sa sekter. Mon annan plezir pour deklar sa Lasemenn pour Manze ki nou pe selebre depi le 16 ziska le 22 Oktob ouver. Mon swet zot en bon lazournen isi Val d'Andorre. Mon swete ki zot enjoy zot lekor, zot trouv bann keksoz ki atir zot e zot partisip ek bann fermye ki la. E mon swet zot osi en bon semenn manze. E annou profite pour nou zwenn, pour nou koze. E i menm annan minis la, petet serten parmi nou, nou ti pe rod en minis pour nou koz avek la, i la. Annou entersepte li, letan i pe fer letour kot bann stall, ganny en pti konversasyon avek li. E sa osi i ede pour nou fer keksoz avanse. Depi byen boner bomaten, dimoun sorti en pe partou atraver pei ti'n arive pour aste legim, fri e gro manze e lezot manzay kreol. Ti annan bann stall en pe partou ki bann fermye e artizan ti'n monte pour vann zot bann prodwi. Sa mon'n ploy li an de, i apel langouti. Sa bannann sa, sa mayok. Wi, 35. Konbyen galet? Galet 40. Mersi bokou, madanm. La mon annan nouga koko. La mon annan nouga bannann. Sa enn pepe koko. I annan landrwa plen kot nou pa kapab plant ni mannyok, ni patat, nanryen. Sel sans mon ganny Val d'Andorre ozordi, kanmenm i en pe ser, si ou annan en pti larzan ou aste. Ou ne kreol, ou grandi kreol, ou mor kreol. Akoz ozordi, parey si mon ti kot mwan, mon ti annan mon mayok bris, mon ti annan, aste Val d'Andorre, mon ti annan mon plant reken, mon sa ti ni reken, epi mon kari koko, poul, sepa whatever, as mi a tit kreol, mon sa ti ni fler papay, sa i best. Zoli bred lanmar pour fer en pti rousi avek lavyann koson, ek sosis sale, tou zafer nou annan, get sa. En? Sa mon antye, mon bizi avek zis sanmenm sa, zis moutay. Parey lontan. Lontan nou ti fer li avek lelven kalou. Ti met lafarin ek kalou, les fermante. Mon ozordi, mon'n vin regard en pe e osi mon pou aste tou akoz mon byen kontan ler mon war bann fermye pe debrouye. Delegasyon minis e bann envite ti profit sa moman pour enterakte avek bann fermye e lezot dimoun ki ti la. Ti osi annan band Sensation ki baze Baie Lazare menm, ki ti pe met lanbyans pandan sa lazournen manze kreol dan leo Val d'Andorre. Sanson popiler Joe Samy, Lasezon Kreol in refleri, ki osi lim ofisyel Festival Kreol, ti rezonnen dan Val d'Andorre, sa fwa si enterprete par Emos Alexis. Lasezon kreol in refleri. Tanbour revile a mon lespri. Ere avek bann melodi. Ale zouk, sega, maloya. Dan midi, letan nou ti pe kit Val d'Andorre, ti annan ankor en ta dimoun ki ti ape vini. Sa lazournen in fini avek en moutya ki bokou dimoun ti pe espere. Bann pei manm Komisyon Losean Endyen pou aprezan kapab partaz zot leksperyans ek lekspertiz pour enplimant pli byen bann prosesis elektoral dan pei kanmarad. Sa atraver en rezo elektoral ki COE in kree. Sa rezo ti lanse resaman kot biro Komisyon Eleksyon isi Mahé. Sa apre en latelye 2 zour kot bann reprezantan bann komisyon sa bann pei COE ti zisteman diskit lo sa rezo e ki mannyer zot kapab pli byen travay ansanm pour promouvwar lademokrasi dan larezyon. Chairman Komisyon Eleksyon Sesel, Danny Lucas, ti ansanm avek son bann koleg sorti Moris, Komor, Madagaskar e osi Sekreter Zeneral COE, siny en dokiman ki apel Deklarasyon Mahé lo kreasyon zot rezo elektoral. Kreasyon sa rezo i vin a en moman kot Komisyon Losean Endyen pe selebre son 40yenm laniverser sa lannen. Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen, Profeser Vêlayoudom Marimoutou, i dir ki sa rezo i form par misyon COE pour ranforsi bann lenstitisyon e konsolid lape ek stabilite dan zone Losean Endyen. C'est un premier élément de ce programme Paix et Stabilité, il y en a d'autres. L'ensemble des États ont accepté de signer un accord où on crée un réseau, d'accord, électoral pour l'ensemble de l'océan Indien. Ce qui veut dire que maintenant, nous nous sommes tous donné la main pour avancer dans cette direction qui est celle de la démocratie et des approfondissements de cette belle mission, et aussi garantir, travailler pour garantir la paix, la stabilité, en renforçant les institutions, en renforçant la gouvernance de l'ensemble de nos États membres. Pandan 2 zour, plis ki en douzenn reprezantan Komisyon Eleksyon sorti Komor, Madagaskar, Moris ek Sesel ti partisip dan en latelye isi Mahé kot zot ti diskit lo kreasyon sa rezo. Zot ti osi diskit lo bezwen sak leta an term sipor, lesanz leksperyans ek lasistans teknik, e osi idantifye bann aktivite ki zot kapab devlope ansanm pandan sa prosen 6 mwan. Komisyoner Eleksyon Moris, Irfan Abdul Rahman, ki osi chairman par enterim Rezo Elektoral Losean Endyen, i dir atraver sa rezo, zot anvi ranforsi lademokrasi dan bann zil dan Losean Endyen. Sa atraver amelyorasyon konpetans bann partner dan larezyon pour kapab enplimant bann prosesis eleksyon ki kredib, transparan, ki deroul dan lape e ki osi enkliziv. Zot in osi abord bann defi ki bann manm COE i fer fas avek. Il y a beaucoup de choses, par exemple, il nous faut avoir de bonnes pratiques électorales communes, en norm et un standard un peu basique et qui va lier les îles de l'océan Indien. On a vu surtout dans le passé que nous avons un manque cruel de ressources humaines et technologiques pour relever le défi des fake news, par exemple. Et tout le monde le sait que les fake news vraiment surgissent pendant une élection. Et nous, nous avons des ressources très limitées, malheureusement, et quand on est ensemble, ça fait la force. Donc on pourrait faire appel à nos pairs de l'océan Indien, et chacun, on n'est pas là pour donner des leçons à qui que ce soit. Nous sommes là pour apprendre l'un de l'autre. C'est ça l'essentiel. C'est ce qu'on veut faire. C'est l'objectif commun de toutes les commissions. On en a discuté pendant longtemps et c'est un vieux rêve qui se réalise aujourd'hui. Et comme le secrétaire général vient de le dire, on espère que ça va durer des années et des années pour approfondir et consolider la démocratie dans la région. Chairman Komisyon Eleksyon Sesel, Danny Lucas, i dir sa deklarasyon i enportan pour pei akoz i met an plas en kad korperasyon avek diferan zil ki form par COI e i permet annan lesanz bon pratik ant bann manm. I enportan e i en keksoz ki petet ti devret vini pli avan, kot nou korpere avek kanmarad, nou idantifye serten defayans ki i annan dan lafason ki nou fer eleksyon. Nou partaz avek kanmarad bann leksperyans ki nou annan, bann difikilte ki nou annan, e pli bon fason pour nou bouz devan, pour nou kapab met an plas bann sistenm eleksyon atraver Losean Endyen, ki i pli bon pour tou bann pei dan lavwazinaz, e ki i kapab permet lademokrasi. Avan siny sa lakor, bann reprezantan Komisyon Eleksyon sorti Komor, Madagaskar, Moris ek Sesel ti pli boner rankontre Prezidan Ramkalawan State House. Zot ti met a son latansyon lentansyon sa regroupman. In donn nou tou lankourazman posib e in swet nou le mye dan sa lavantir ki nou pe al lo la. E nou kapab, well, nou asir lo son korperasyon dan lefitir, akoz in eksprim avek nou konmkwa ke se sa ki i osi i anvi war. Sa proze pe finanse par L'Agence Française de Développement a en kou 8 milyon ero, e sa pour en peryod 5 an. Divizyon Quality of Life dan Minister Lafanmir i dir ki annan en logmantasyon dan lakantite dimoun, sirtou bann madanm e travayer, ki'n vin rod led konsernan problenm ki zot pe rankontre ki afekte zot lasante mantal. Alor, sa divizyon in war li neseser pour organiz en sesyon formasyon pour sansibiliz partisipan lo lenportans lasante mantal e byennet dan landrwa travay. Se bann zofisye responsab resours imen ki'n swiv sa sesyon en demi zournen. Enn bann pwen for ki'n diskite pandan sa sesyon sansibilizasyon lo lasante mantal e byennet dan landrwa travay ti rol en zofisye resours imen. Louvraz en zofisye resours imen i enn ki demann bokou pasyans, kouraz e en leker imen. En HR, parey bokou dimoun i apel li, apard son louvraz enplimant polisi son lorganizasyon ou biznes, i war li osi konman counsellor, e menm parfwa pe zwe rol en manman, en papa, e menm en zanmi pour son travayer. Pandan sa sesyon, in ganny dir ki an realite, en HR i sipoze leker sa lorganizasyon e biznes, kot travayer i merit rod sipor e ganny gidans e menm remontrans kot fodre pour progre e prosperite dan sa landrwa travay. In ganny sorti ki malerezman dan plizyer ka, sa i pa leka, akoz i annan plizyer fakter ki anpese ki sa bann zofisye i delivre dapre sa ki zot in aprann atraver letid ki zot in fer dan sa domenn. Par egzanp, zot dir ki parfwa lord e direktiv ki zot gannyen avek zot siperyer i fini endik zot ki desizyon pou pran. Zot dir ki zot ganny anvoye zis pour anons move nouvel travayer e bann sef zot, zot anons zis bon nouvel. E se la ki travayer i perdi konfyans dan zot e serten i gard rankin avek zot. Alor, se avek bi pour reasir sa ventenn responsab ou reprezantan resours imen lo zot vre rol ki divizyon Quality of Life dan Minister Lafanmir ti'n organiz sa sesyon. Sesyon ti osi tous laspe emosyonnel, fizikal, spirityel, sosyal, finansyel, lanvironnman, entelektyel e karyer bann travayer. Sa bann partisipan ki sorti dan diferan minister e biznes prive ti byen apresye diskisyon ki'n annan. One of the main things se ki ki'n ganny sorti, ki mon ti practice konman en HR practitioner, letan mon ti konmanse, se ti mon ti dir avek staff, otomatikman, ou lir sa dan liv, en teori, kit ou problenm deor. Me ou pa kapab zanmen dir ek dimoun kit son feelings deor. I pa practical sa. I pa realistik. OK, akoz ou parey ou'n dir, in dir, se ki ou osi ou menm ou konman en imen, ou anmenn ou issue andan, me selman lafason ki ou deal avek, lafason ki ou handle sa bann keksoz, this is where the difference come in. So, mon krwar sa sesyon li menm li ava ekip ou avek en pti gin ki fason ou kapab deal avek bann keksoz. Ou annan ou problenm, me selman ki mannyer ou kapab zer problenm lezot dimoun e osi kapab administre sa bann polisi ki ou landrwa i demann ou, ki an menm tan i sort of merge avek sa ki sa dimoun i santi i ete dan sa landrwa travay, ki son rol dan sa landrwa travay, konmsi i vin en balans. Mon war sa sesyon i vreman enteresan, i vreman enportan. Nou vwar pour dir ki mannyer nou pou kapab annan en bon lapros anver nou bann travayer e pour nou osi kapab ankouraz bann travayer pour reste long term dan nou lakonpannyen. E ki osi sa workshop nou ava kapab partaz sa bann lenformasyon ek bann nou koleg ki travay dan nou seksyon HR. I annan bann problenm ki in met ater ki nou war i komen dan landrwa travay. Par egzanp, nou war pour dir lafason kot nou get plis lo resours olye ki nou get bann problenm travayer. Akoz ler nou gete si nou travayer i santi li safe dan travay, nou war ki pou ed zot annan bon prodiktivite. Lo son kote, Direkter Zeneral Departman Quality of Life dan Minister Lafanmir, Beryl Naiken, i dir sa bann sesyon pou kontinyen atraver pei pour benefisye tou travayer resours imen e travayer an zeneral. An prensip, nou swazir HR akoz nou war bokou dimoun ki ler i vin kot nou, plen fwa swa zot pe ganny warning kot landrwa travay, oubyen i annan in fini ganny pouse. E prezan senpleman akoz petet zot pe deal zot problenm, zot war zot tousel, e prezan zot HR pa pe konpran. Se psikoterapis ki travay a tan parsyel kot sa divizyon, Jimmy Petrus, ki ti fasilit sa sesyon ki ti ale en demi zournen. Nou vwar pour dir sa bann issues ki annan dan landrwa travay, i pa zis avek anplwaye, employers, me avek HR li menm, akoz zot pa ganny sa bann sipor. Sipor from zot siperyer, sipor from striktir travay, from polisi. So, i vreman enportan nou pe esey promot sa idea pour dir si nou met lanfaz lo the human being avan. E sa dimoun pour li feel ankre, e li pour li feel at home, e li pour li feel safe kot landrwa travay, then otomatikman i pou donn son tou ki li annan. Be unfortunately, bokou fwa ki nou vwar, nou war i annan en jostling of position. Nou war pour dir actually, ler dimoun i dan pozisyon anler, i tan pour fer HR actually fer son bann dirty work. E prezan HR i war li between a rock and a hard place. Prezan travayer ki war li, i war HR konman the bad guy. I blanm HR, HR i konnen, i ganny gete konman zis bann landrwa ki pous dimoun, kritik dimoun, maltret dimoun, fire dimoun. Be an realite, pour dir, the whole culture needs to change. I pa zis en problenm HR sa. Sesel, fodre nou aprann pour nou ekout nou dimoun. Akoz ler ou ekout dimoun, la ki ou konnen kote dimoun i ete, e la vreman ki ou pou kapab vwar ou vre power actually. La ki ou pou war vre prodiktivite, la ki ou pou war vre rezilta. Bann travayer resours imen ki nou'n koz avek pe osi demande ki zot osi ganny led pour kapab fer fas avek bann problenm travayer ki zot in ekoute ouswa problenm ki zot menm zot fer fas avek. Madanm Naiken i dir an 2021, anviron 339 dimoun in rod led sa divizyon, swa an personn ouswa online, e pour lannen 2022, 245 dimoun in rod led. I demann tou dimoun ki santi zot dan problenm e bezwen led pour kontakte Departman Quality of Life. Tou bann ansenyan dan pei i ekspekte ganny en pti kado oubyen sa ki Minister Ledikasyon in apel en pti token. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki'n lans sa linisyativ kot lekol segonder Mont Fleuri sa semenn, dan kad bann aktivite lasemenn ansenyan. I annan anviron 2000 ansenyan dan pei. Premye pour resevwar lesantiyon zot kado sa semenn ti bann ansenyan lekol primer e segonder sorti Anse Royale, Plaisance, Beau Vallon, Mont Fleuri ek lekol International. Pour konmanse, tou bann ansenyan sorti dan bann lekol piblik konman prive pou ganny sakenn en notebook. Me Minister Ledikasyon i dir ki pli tar i ava annan lezot akseswar ki ava kapab ganny azoute avek. Linisyativ ki ti lanse par Minis Justin Valentin. I think the time now is right for us to start looking at how we can actually relook at this event, relook at the celebration, and making sure that we can capture all teachers from all nooks of the country into this celebration. a teacher a token just to show the appreciation. Teachers, again, thank you very much for everything that you are doing in order to ensure that you are giving the student in Seychelles the best deal, the best possible deal. Ansenyan Daniel Bristol, responsab seksyon Maths ek Lasyans lekol primer Beau Vallon, i annan 25 an dan lansennyman. E osi pour montre zot devosyon oubyen zot trust ki zot in mete dan bann teachers pour sa bann lannen ki'n pase, e posibleman osi zot pe fer zot commitment pour lefitir osi ki zot pou ed bann teacher pour kapab al pli devan. E sa i, pour mwan, i pe montre en pti lankourazman an plis. As a private school, we are very grateful for the ministry to include us in all the Teachers' Week celebrations. We think it's very, very important for us as a school to be part of the education network in Seychelles, because we all educate children from Seychelles. It's not about private schools and state schools, it's about the children of the country and giving them the best chance of education in Seychelles. So we're very grateful to be included and very grateful for the donation. Direkter Zeneral servis ki donn sipor bann lekol, Msye Bernard Fee, i dir ki anmezir ki bann kado i antre, zot pou al distribye dan bann lekol. Dan lekol piblik tousel, i annan anviron 1600 ansenyan depi nivo lakres. Ler ou azout bann ki dan prive, Msye Anfi dir ki fer apepre 2000 ansenyan. Sa vin konman en pti diary pour zot, pour zot ava kapab ekrir zot bann bon souvenir, zot bann travay ki zot fer toulezour. So, mon mazinen pour dir i en keksoz ki teachers pou apresye. E lo sa notebook, nou'n anprent bann diferan kotasyon ki annan pour fer avek teachers, ki enspir zot, ki motiv zot. E posibleman, ofiramezir ki nou pe partner avek nou bann stakeholders, i ava annan lezot pti keksoz ki ava vini pour nou kontinyelman ankouraz nou bann teachers. Apre tou, nou bann teachers, be it dan sistenm gouvernman, be it dan sistenm prive, zot pe travay pour lasosyete. E sa bann etidyan ki zot formen, se bann etidyan ki pou kontribye dan lekonomi pei an retour. So, nou pou onor zot tou. Pour lemoman, provizyon in ganny fer pour bann teaching staff. Me parey nou'n fer dan lepase, ler nou donn avek lekol, okenn excess ki annan, zot partaz avek bann lezot support staff. Bann ansenyan e dirizan dan ledikasyon ki ti asiste sa seremoni ti osi kapab apresye lezot kado, tel ki refleksyon, poem ek sanson par etidyan e ansenyan lekol primer e segonder Mont Fleuri. Teachers, inspiring success. A great inspirational teacher is a human being who respects everyone, no matter what their attitude, color, religion, creed, or country. Every student deserves a great education. However, building people up takes energy. Building people up takes passion and grit. Building people up takes determination. I am sure as teachers, we have been able to ponder on our good practices and see ways to improve on our weaknesses. E Miss Cheryl Gorm, ansenyan segonder. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pas en bon kontinyasyon lasware e en bon lasemenn.